Jo, här, prova morgon. Hur är det med min gissare bok? Sjá hvað er munum, ég skal byrja. Bilbo bara eitthvað chill í garðinu sínum og svo kemur Gandalf og segir There's a party at your place, dude. Byrðu átti ég ekki að byrja? Jú, fyrir ekki það. Hvernig getur þenni föt? Ekki einhvern veginn því. Ok, verður konar dvergana? Já, já, þeir heita Fili, Kili, Owen, Gloin, Balin, Dvalin, Biffur, Boffur, Bombur, Ori, Nori, Dori og svo í lokinn Thorin Oakenshield. Og dvergarnir lögðu húsið sér húst. Oh! Næsta dag fann Bilbo miða sem stóð Get your ass over here! Eða eitthvað þannig. Og Bilbo sprettu eftir þeim. Þeir fóru inn í helli og þeir fyrir sverð sem heitir Sting og það glóða blátt í grunn goblins og orks. Nice! Þeir hitta Goblin King og drepa I've been killed! Eftir að þeir sigra Goblin King þá rótast Bilbo og Tini. Bilbo vaknar á gólfinu og finnir svo gullhring. Já, Bilbo setti sem hringir í vasan. Og segir ekki með Gollum. Og hann segir Do you know any riddles? Og Bilbo segir What have I got in my pocket? I don't know. Og Bilbo lætir sig hverfa. Gandalf kemur og hilsar upp á björn. Og hann breytist í björn. Og Bilbo labbar inn í mörkhút og berst risakóngulær. Jón! Nei, ég ætla ekki að gera atrið með þessu kóngulær. Það er bara ekki sjens, ég neita þig. Já, ok, fyrir það í næsta atriði. Ok. Þetta ekki Legolas í skóginum? Nei, hann ekki í bókinu. Bilbo sendur hann í fjallið, þar sem drekinn Smaug sefur. Bilbo setti á sig hringinn. Bilbo stal arkinsteininum án þess að Smaug sá. Og Bilbo flúði til Lake Town. Og Smaug segir síðan You cannot stop me! Og brennir niður Lake Town. Byrðu, er þetta ekki barnabók? Og barn skaut niður dreka með fallbysunni. Byrðu, var ekki búið að örvar? Nei, ég held að fallbysa. Anyway, barn skaut niður dreka. Og hann var alveg The dragon has been slayed. Bilbo lætur barn fá steinin. Og Thorin var alveg brjálaður. Oh hell no! Thorin leitaði svo óður af steininum. Who stole my stone? I did it. Það kom svaka stríð og Bilbo kom í góða fréttir. Eagles! Eagles! Ah! Thorin dó og Bilbo gróðan með steininum. Nei, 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 nei! Ekki svona. Bilbo gróðan með steininum. Bilbo fer heim og skrifa sér bók ævintýri sín. Veistu hvað, ég held að við séum bara tilbúin fyrir þetta próf. Já, ég líka.